Isaías nuebe, E nansementu di e Mesias. Ma lo no tin tiniebla mas pa esun ku tabata den angustia. Den tempunan pasá el a trata tera di Zabulon i tera di Nèftali ku despresio, ma despues e lo hasié glorioso na e kaminda di laman, na e otro banda di Yordan, Galilea di e paganonan. E pueblo ku ta kana den skuridat lo mira un gran lus. Esnan ku ta biba den un tera skur, un lus lo lusa riba nan. Lo bo multipliká e nashon, lo bo oumentá nan goso. Nan lo ta kontentu den bo presensia, manera hende sa ta kontentu den tempu di kosecha, manera hòmbernan sa regosihá ora nan ta parti botin. Pasobra abo lo kibra e yugo ku ta pisa riba nan i e bara riba nan skouder, e garoti di nan opresor, manera na e bataya di Madian. Pasobra kada lars di guerero ku ta wòrdu usá den bataya i kada mantel lorá den sanger lo ta destiná pa wòrdu kimá, lo ta kombustibel pa kandela, pasobra un yu a nanse pa nos, un yu hòmber ta duná na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder, su nòmber lo ta Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prens di Pas. Lo no tin fin na e aumento di su gobernashon i di pas riba e trono di David i riba su reino, pa stablesé esaki i mantené ku huisio i hustisia, for di e tempu ei i pa semper. E zelo di e Señor di ehérsitonan lo hasi esaki. E rabia di Señor kontra Israel. Señor ta manda un mensahe kontra Jakòb i esaki ta kai riba Israel, i henter e pueblo sa esaki, esta, Efrain i e abitantenan di Samaria, ku ta bisa ku orguyo i ku arogansia di kurason, E klen ku nan a kai abou, ma nos lo traé di nobo ku piedra gekap. E palunan di sikamor a wòrdu bashá abou, ma nos lo remplasá nan ku palu di seba. P'esei Señor ta lanta atversarionan for di Rezin kontra nan i ta instigá nan enemigunan, e sirionan for di pariba i e filisteonan for di pabou, i nan ta traga Israel ku boka hanchu habrí. Apesar di tur esaki su rabia no ta wòrdu kitá i su man ta keda ekstendí. Tòg e pueblo no ta bolbe serka esun ku a suta nan, ni nan no ta buska e señor di ehérsitonan. Asina señor ta kòrta kabes i rabu di Israel kita afó, tantu rama di palma komo richi di un solo dia. E kabes ta e hòmber ansiano i onorabel, i e profeta ku ta duna siñansa falsu ta e rabu. Pasobra esnan ku ta guia e pueblo aki ta hasi nan desviá, i esnan ku a wòrdu guiá dor di nan ta keda konfundí. P'esei Señor no ta hiba gustu den nan hóbennan, tampoko e no tin duele di nan wérfanonan ni di nan biudanan, pasobra kada un di nan ta impio i hasidó di maldat, i tur boka ta papia lokura. Apesar di tur esaki su rabia no ta wòrdu kitá i su man ta keda ekstendí, pasobra maldat ta kima manera kandela, e ta kaba ku kadushi i mata di sumpiña. Asta e partinan será di mondi e ta pega na kandela, i nan ta subi bai ariba den un kolumna di huma. Dor di e furia di e Señor di ehérsitonan e tera a wòrdu kimá, i e pueblo ta manera kombustibel pa e kandela. Ningun hende no ta spar su ruman, nan ta morde loke ta na man drechi, ma ainda tin hamber, i nan ta kome loke ta na man drobes, ma nan no ta keda satisfecho. Kada un di nan ta kome e karni di su mes brasa. Manasés ta devorá Efrain, i Efrain Manasés, i huntu nan ta kontra Juda. Apesar di tur esaki su rabia no ta wòrdu kitá i su man ta keda ekstendí.